Mo pe prezant 10 rezon kifer nou bizin sov plis ki 10 000 bef zot lavi lane prosenn. Mo pe prezant dan sa video la 10 rezon kifer nou bizin sov lavi plis ki 10 000 bef lane prosenn. Aster bann sef orgeye, zot, zot bizin amenn 10 rezon kifer zot pou masakre 5000 plis bef lane prosenn e zot pran zot responsabilite. Premie rezon, se konsernan Allah. Zot dir ou zot fer sa lor nom Allah. Si zot pe fer sa lor nom Allah, kelkepar, Koran se parol Allah, zot kone. Koran se enn liv, revelasion, kot sort depi kot Allah. Pou bizin enn plas dan Koran kot mansionn, fer seki zot pe fer, koumansman ziska finision, pran enn bef, met lor kamion, fer sa, pran sink, sis bef, met lor enn kamion, 10 dimoun asize lao, 20, 25 motosiklet par deryer, tronpe, fer tapaz, e ensi, kan zot debark bann zanimo la, ena bann zanimo gagn bate, ena bann zanimo finn afebli, donn zot kout elektrik, tos elektrik, tousala, zot bizin vinn prouve kot sa Allah finn dir sa. E mwa, mo pran langazman, mo pe dir, pena okenn plas, se pa enn lalwa Allah. Mo pran responsabilite seki mo pe dir. E bann sef orgeye, seki pe vinn dir ki se enn lalwa Allah, pran langazman ki si zot pe koz manti lor nom Allah, zot trouv zot mem dan dife lanfer. Pran langazman si zot pe dir se enn lalwa ki vinn depi Allah, donk zot trouv, zot pe koz enn manti lor nom Allah, ki tel n'est pas le cas, donk prepar zot pou trouv zot mem dan dife lanfer, parski zot pe zwe lavi enn bann zanimo, enn bann kreatir. Deziem rezon, profet Abraham. Profet Abraham, zot pou trouve zame profet Abraham finn fer seki zot pe fer la, start to finish. Finn pran enn bef oubien plizier bef, finn met lor enn kamion, finn fer defile kouma zot fer, pran li enn plas, amenn li laba e fer tou seki zot pe fer. Sakrifis Abraham, mo finn explik zot, li finn trouv dan enn rev ki li pe sakrifie so garson. Letan li pe al pou exekit sa, li finn krwar ki sa vinn depi Die. Lerla li finn gagn. Apre ki li finn pas sa eprev la, me zot ki eprev zot pe pase? Li, apre ki li finn pas sa eprev la, ki li finn gagn enn gran sakrifis pou fer, se enn mouton. Se enn mouton li finn gagne apre ki li finn pas sa eprev la. Me zot ki eprev zot finn pase? Rien, pou zot kapav masakre bann zanimo kouma. Donk, okenn plas profet Abraham pa finn fer kriyote anver bann bef kouma zot pe fer, e pa finn ordonn pou fer sesi, seki zot pe fer. Trwaziem rezon, profet Mohammad osi zame finn fer seki zot pe fer. Profet Mohammad zame finn met enn bef oubien plizier bef lor kamion, e finn fer seki zot pe fer, sa bann defile, bann tam-tam ki zot fer, bann kriyote ki zot fer avek bann zanimo, e pena okenn plas li finn donn permision. Dir bannla, amenn zot prev ki profet Mohammad finn donn permision pou fer seki zot pe fer, sa bann kriyote ki zot fer anver sa bann zanimo la. Masak. Disan zot verse, komie disan zot verse, komie kriyote zot finn fer. Katriem rezon, tou bann sek islamik, tou bann sek islamik zot kone, zot dir ou kouma, tou bann inovasion pou al dan dife lanfer. Parski zot pe dir ki se enn parol ki profet Mohammad finn dir pou zot. Zot dir tou inovasion pou al dan dife lanfer. Etan zot pe gete azordi, met enn bef lor enn kamion, se pa enn inovasion. Prouve, kisannla ki kapav prouve? Tou bann dimoun ki pou ena enn tigit lintelizans, pou kone enn tigit sinserite dan zot. Enn tigit sinserite dan zot pou trouve, pran enn bef, pran plizier bef, met lor enn kamion, roule, fer letour, e al kot dimoun, dan tou lakour dimoun, koup enn bef, se enn pir inovasion. Sinkiem rezon, zot pou trouve sa kantite barbari ki bannla finn fer la, kan zot finn pran, zot fer bann tam-tam avek sa zanimo la, avan zot amenn li dan zot plas, zot met plizier bef lor kamion, plizier dimoun, 10, 15, 20 dimoun pe asize lao, zot met bann zanfan tou lao pe asize, e zot ale partou. Parfwa zot pe trouv zot lao, long long sigaret pe fime, e pe zoure, pe debark zanimo pe zoure, e bann dimoun pe par deryer lor motosiklet pe fer tapaz, sa apel la bann kalifie, tou dimoun finn gagn laont, sa se enn barbari ki zot mem zot pe kondane. Mem bann mizilman, 80% mizilman pe kondane, exsepte bann orgeye, bann tet brile, bann ranpli dorgey ki sa pa fer okenn pwa. E siziem rezon, se ki nou donn bann alternativ kan zot pou dir pe donn dimoun mizer manze. Nou finn donn bann la alternativ. Alternativ, se ki ena 52 semenn, 52 semenn, zot kapav donn 52 liv laviann bann dimoun mizer manze. Si vremem zot sinser, si vremem zot oule donn dimoun mizer manze. Me selman laplipar, ou trouve se bann ka, se bann lorgey, se par lorgey, dimoun, mo'nn koup kat bef, mo'nn koup sink bef. Mo ena kas, mo'nn koup kat bef, sink bef. Apre ki pou al fer laviann la, sa nou ava gete apre pli tar. Nek koup bef la pou mwa. E setiem rezon, zot finn trouve sa kantite kriyote ki bann la finn fer avek bann zanimo la. Sa kantite kriyote ki zot finn fer, ena bann zanimo ki, kan bann la pe koupe, kouto pa pe koupe, pe apiye. Pe apiye ar lame kouma pe koup bann zanimo la, kouto pa koupe. Konbien amater finn vinn bouser sa zour la? Konbien amater finn vinn bouser sa zour la? Witiem rezon, mo pe vinn dir zot sesi, mo pa pe pran okenn lapey pou vinn dir zot sesi. Mo pa pe pran okenn lapey pou vinn dir zot sesi, e bann ki pou, zot pou trouve tou bann ki pe vinn dir zot non, bizin martiriz zanimo, bizin fer bann kriyote lor zanimo, zot gagn 20, 30, 40, 45 mil roupi par mwa, pou zot vinn dir zot sa mansonz la, zot vinn atribie sa mansonz la lor nom Allah, zot atribie sa mansonz la lor nom profet Abraham, zot atribie sa mansonz la lor profet Muhammad. Neviem rezon, tou bann ki fer biznes la, zot finn fini gagn milion la. Zot finn fini gagn milion, zot fer biznes, zot fer biznes lor zanimo. Zot pa ti kone, zot pa ti gagn mesaz, me zot ena milion, me zot ena ase kas pou zot kapav koumans enn lot biznes. Apart lavi zanimo, apart lavi bann zanimo, kouma zot fer. Sa seki zot trouve. E poz lakestion. Ena 200 000 mizilman dan lil Moris. Donk, li fer ou anviron inpe plis ki 40 000 mezon. Si tou dimoun gagn kas la, gouvernman donn tou dimoun kas dan zot kont labank, transfer kas zot kont labank. Donk, se 40 000 bef ki ou pou koupe. Lerla ou kone ki inn arive, letan pou partaz dimoun, letan pou partaz dimoun mizer laviann bef. Finalman, li pou mank zis enn lake pou fer enn bef konplet. Li pou mank zis enn lake pou fer enn bef konplet. Lerla ou kone ki pou arive? Konbien bef ou kapav manz enn bef antie? Konbien tan ou pran pou manz enn bef antie? Finalman, e ki mo pe dir zot, la zot pou al trouve enn verite, bizin dir li, bizin met li kler. Al verifie. La zot pou trouv nimero 1 dan cardiac center, se bann mizilman. 10em rezon ki fer nou bizin fer zefor pou nou sov lavi plis ki 10 000 bef, plis ki 1000 bef lane prosenn, se parski apre zot finn gagn mesaz, se bann dimoun ki pou kontign fer kriyote avek sa zanimo la, apre zot finn gagn mesaz lor nom Allah, pou ena kalamite pou atrap zot. Vwala, pran, asim responsabilite. Mo finn vinn dir zot sa verite la, larezon ki mo pe dir sa verite la, pa pou gagn kas, pa pou gagn pouvwar. Mo kone mo pe vinn dir zot enn bann kiksoz ki pou zot, li enn zafer, kan zot pe gete, zot pe trouv nouvo, me mo pe vinn reform zot pou amenn zot ver seki Allah finn revele. Pou amenn zot ver laverite, pou nou kapav konekte avek Allah Wahid, mem zafer mo osi mo pe fer. Donk, imazinn zot, mwa mo dan enn pozision kot mo pou al sov lavi plis ki 1000 bef. E sa bann bef la, sa bann bef la, bann zanimo la, bann la kontign fer eloz Allah, parfwa pli bien ki bann dimoun. Bann dimoun zot ingra, me zot pa pou trouv sa bann bef la ingra. Donk, sa bann zanimo la, zot bann kreatir ki zot kone, dan zot fason, dan zot langaz, zot acknowledge ena enn kreater. Zot konekte, zot konekte avek kreater, zot fer eloz kreater. Donk, sa bann zanimo la, konbien linzistis zot finn trouve, kot mo finn dir zot, ladan, plis ki 60% bann ka, se bann dimoun ki ena kas, zot fer sa par pride, par pride. Vwala, mo ena kas, mo'nn koup kat bef, mo'nn koup sink bef, mo ena kas, mo'nn koup sink bef dan mo lakour. E apre, ki pou al fer laviann la, pa kone, boukou laviann zot pran, zot zete, mo'nn explik zot, mo'nn fer video tou lor la. Se enn kanpagn ki mo pe koumanse, ki mo pe inisie, bann la dir ou kan feray so tap ladan mem. E la, nou pou fer enn kanpagn, nou pe bizin fer dimoun pran konsians ki depi bien, bien lontan, zot finn fini devie dan le santie de Dieu, santie Allah, e mo pou vinn prouv zot, get komie mo dan Koran mo finn vinn explik zot, komie kiksoz mo finn vinn explik zot dan Koran, san ki mo vinn pran okenn lapey, san ki mo rod vot, san ki mo rod linflians. Deki mo pou vinn rod sa bann kiksoz la, mo kone mo pou perdi seki ena kot sa Almighty. E larezon ki fer mo pe bizin vinn pas sa mesaz la, konpran li bien, pou ki dimoun gagn verite. Parski mem 80% dimoun, zot deranze par laverite. Mem 80% dimoun, zot deranze par laverite, me ena 20% dimoun ki pe rod sa verite la. Mwa, sa mo'nn fer zefor dezane e dezane e dezane e dezane. Parfwa, mo pran 10 an pou mo konpran enn verse, mo vinn explik zot li dan 1 minit. Aster zot, zot pran zot responsabilite, zot pou aksepte oubien zot rezete, zot lib, zot lib. E nou pe fer enn kanpagn, nou pe pas enn mesaz, se zot ki pou pran responsabilite. E kouma mo finn dir zot, sa aksion la pena nanye a fer avek din Allah, ideolozi Allah, pena nanye. Ni Allah finn dir fer sa, ni profet Ibrahim finn dir fer sa, ni profet Muhammad finn dir fer sa. Seki zot pou fer la, zot pou rod al manipil bann mo dan Koran, e kan zot pou manipil sa bann mo dan Koran la, mwa mo pou vinn explik zot bann mo la vremem ki ve dir. Par exanp, boukou bann mo mo finn explik zot dan Koran, bann mo ki zot pa kone. Ar-Rahman, Ar-Rahim, mo explik zot, zot pa kone. E Al-Alamin, zot pa ti kone, mo finn explik zot. Taqwa, consciousness, konsians. E mo termine, ena enn verse dan Koran ki dir zot kouma, ni zot laser, ni zot disan pa pou atenn Allah. Seki atenn Allah, se zot consciousness. Me kifer zot pa fer zefor lor zot consciousness? Kifer zot pa fer zefor lor zot consciousness pou zot kapav kone, konekte? Ou kone konbien dimoun, kan pe fer sa bann aksion la, zot kone li pa bon. Selman zot dir, non, non, be, nou fer li, nou fer li, nou fer kriyote sa bann zanimo la, nou fer biznes lor sa bann zanimo la, nou masakre sa bann zanimo la. Apre, Bondie pou pardonn nou. Sa, li pa consciousness sa, mo frer. Kan zot gagn consciousness, seki zot bizin kone ki li wrong seki zot pe fer. Zot pa kapav touy, masakre 5000 zanimo koumsa, fer gaspiyaz ar laviann. E ladan, mo kapav dir zot, konbien laviann zot pou pran, zot pou al zete. Mem zour landime. Enn zour zot pa'nn kapav gard zot salte kot zot landime. Apre ki mo'nn fer video la, partou finn bizin met prop, partou zot finn trouv finn gagn, e bann la finn met bann plas pou ramas bann salte la. Me enn lanwit, savedir zot pa'nn kapav gard sa pou kot zot. Apre zot pe fer sakrifis. Donk, se enn pride. Se enn pride, vedir laviann pou zot, tou lezot pou whatever. Donk, pran konsians, mwa mo finn dir zot, zot consciousness ki pou atenn the Almighty. The Almighty konn dan zot consciousness. Si zot fer sa par pride, par lorgey, zot pe rann vain zot aksion. Zot pe rann vain zot aksion. Donk, fer zefor, retourn ver Allah, Allah Wahid, kouma li ete. Met zot ego enn kote. Liber zotmem. Unlearn tou bann kiksoz fos ki zot finn aprann pou zotmem. Eski zot oule konn laverite? Eski zot oule tout letan fer enn bann pratik ritiel, bann pratik ki li andeor? Zame the Almighty finn dir sa, ki zot rekonpans? Oubien zot pe rod, oule kone vremem ki kot the Almighty finn revele, ki finn koupe, finn koupe, parski li inposib si enn pep li pe konekte avek the Almighty, ki ou retrouv zot halat, kouma nou dir, zot sitiasion. Regard lasitiasion otour de zot, ouver zot lizie, ouver zot leker, ouver zot lespri. Eski zot trouve sesi, se bann ki pe swiv seki Allah finn dir, the Almighty? Non. Okontrer, zot finn gagn mesaz. Donk, pou laprosenn fwa, si zot pou fer, tou bann ki pou fer kriyote anver sa bann zanimo la, oubien pou partisipe, mo pe donn zot nouvel ki se enn kalamite ki pou atann zot pli devan. Lape lor zot tou. Mersi.